Madam, misie, bonswar, mersi ou pe swiv linformasion an kreol. Anou get bann tit ki nou pou viv ansam. Lemont klase enn bann pli zoli laplaz dan lemond, selon lesit Voyage Big Seven, nou pou amenn ou dan bor dilo, anba lipie montagn. Pou le Premie Minis, logmantasion pansion vieyes depi 2014 demontre lintere de so gouvernman pou le bien-et bann vie dimoun. Pravind Kumar Jugnauth ti a Saint-Julien-d'Hotman yer swar pou zwenn bann senior citizen. 8000 lakaz pou konstrir okour bann 18 prosin mwa, bann kontra finn atribie a 14 antreprener pou sa konstriksion la lor 39 sit dan Moris. Obzektif, soulaz bann fami dan lebezwin. Disi novam, premie faz proze konstriksion Link Road La Vigie, La Brasserie, Beau Songes, Flic en Flac pou konplete. Amenazman sa larout la pou nesesit enn investisman 750 milion roupi. Anou koz enn sondaz Big Seven Travel ki klas Moris parmi 50 pei pli zoli laplaz dan lemond. Moris okip 36em plas gras a sa laplaz Lemont la, plas la ek so montagn, so kote mister finn anbeli sa sondaz la. Bann ti galop dan lanatir avek enn ti divan ivernal ki pe tape, se enn de bann rezon ki'nn fer ki laplaz Lemont li enn exsepsion. Laplaz la, li lor 500 met dan so leta natirel avek enn inpozan ek mitik Morne Brabant. Sa laplaz la, li ankadre de enn kote par bann gran filao ki'nn kre enn lonbraz natirel, ek lot kote, ena enn lagon tirkwaz ek translisid. Enn landrwa ki propis pou fer surf ek bien frekante pou bann konpetision internasional. Laplaz Lemont, ki li trouv lor lakot lwes, okip 36em plas parmi enn sinkantenn bann laplaz evalie dan lemond par sit Big Seven Travel an term de konteni vakans. Bien popiler lor bann rezo sosio ek bien prize par lekip editorial sit web la ki'nn grandman kontribie dan so klasman. On a qualifié cette plage de paradisiaque quand on est arrivé, puisqu'elle est belle, elle est calme, elle est entourée de verdure et ça, c'est assez chouette. On a une magnifique roche noire derrière nous et une eau turquoise devant. It's one of the best beach I've ever seen. It's my first time in Maurice. Se enn de bann pli zoli laplaz ki mo finn trouve. Se premie fwa ki mo pe vinn Moris, se vremem magnifik. It's a really, really nice place. The sea is beautiful. Se vreman enn landrwa bien agreab. Lamer li bien zoli ek aksesib. Seki ou trouve dan bann fim, be ou trouv li isi. What you see on movies is what you get here. Laplaz Lemont pa kapav disosie depi listwar ki ena boukou lemosion ek rekonesans ek azordi ki patrimwann mondial. Pou Premie Minis, logmantasion pansion vieyes depi 2014 montre lintere de so gouvernman pou bann vie dimoun. Pravind Kumar Jugnauth, li ti a Saint-Julien-d'Hotman kot li ti zwenn bann senior citizen, li'nn osi salie kontribision sa bann dimoun la dan roulman pei. Bann personn aze de Saint-Julien-d'Hotman rasanble an gran nonb pou sa rankont la avek Premie Minis lindi o Domaine Ritz. Pravind Kumar Jugnauth ovasione a so larive. Bann senior citizens finn felisit le Premie Minis pou so nonbrez mezir. 2014, pansion ti 3623 roupi. E kan nou, nou ti pe fer kanpagn, nou ti pe dir, toutswit nou pou ogmant li, nou fer li vinn 5000. Bann parti advers ti pe dir non, pa pou kapav. Mwa, kom enn Premie Minis e mo gouvernman, nou gard nou parol. Pansion ti'nn ogmante, ti'nn vinn 5000 roupi. Ziska lane dernier, lane dernie lane finansier, li ti 10 000 roupi. E la, nou'nn ogmante ankor, vinn 11 000 roupi apartir Zilye. Ek Pravind Kumar Jugnauth finn reafirm so langazman pou et touzour a zot kote, kouma demontre laos kontiniel de lapansion depi 2014, selon li. Ala bann adverser ki'nn fer. E inn al konteste sa lakour. Isi, zot inn perdi. Parski lakour inn dir ki Premie Minis, so gouvernman, zot inn anvi donn ogmantasion dan pansion pou nou bann gran dimoun, zot gagn drwa, parski sa zot politik sa. Zot inn avoy sa kes la, silvouple, zot inn al divan lakour Langleter. Mo dir zot sa pou zot reflesi, pou zot kapav fer ladiferans ant ki dimoun ki travay dan zot lintere, ki oule zot bienet, ki oule zot lavansman, e ki dimoun ki pe kont, ki pe met baton dan larou. E pou mark levennman di zour, Pravind Kumar Jugnauth finn prosed a enn distribision de kouwet, ankor enn aksion pou protez bann viey personn an set period ivernal, selon le Premie Minis, enn inisiativ tre bien akeyir par lasistans. Mo kontan, mo minis inn vini, mo minis inn donn mwa pansion, gro pansion, mo bien kontan. Mo minis, touletan li pou res lao mem, li pou gagn so eleksion. Mo bien kontan, mo minis. E aktielman, sa freser pe fer dan Sin Zilien la, difisil a siporte. Mo remersie Premie Minis, don ki inn fer zordi la. Bravo. Li enn gran satisfaksion, parski sa tom zisteman a tan, li pou servi noumem e pou nou lasante. Li pou bon, se enn proteksion ki nou pe gagne par le gouvernman, par le travay ki le gouvernman pe fer. Mo kontan, nou gagn kwet. Aster la pe fer fre la, nou pe bien kontan. Ena lazwa dan tou dimoun zot figir zordi isi. Seki li fer pou bann trwaziem az, pa zis pou mwa, pa zis pou nou, pou tou nou bann trwaziem az, dan nou landrwa Sin Zilien Detma. Mo remersie li boukou, boukou, fon di ker. E mo espere li revini ankor. A la fin de la seremoni, bann santenn de benefisier finn felisit Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou set konsiderasion. Le bidze 2023-2024 prekoniz enn seri mezir pou donn akse a bann lozman desan a bann fami morisien, an partikilie bann fami vilnerab. 8000 inite lozman pou konstrir okour bann 18 prosin mwa, 10 poursan pou NEF e destine a bann fami dan lebezwin. Sa gramatin liver la, Asha pe apresie konfor so lakaz dan 16em mil. Asha, li enn fam o fwaye ek mama trwa zanfan. Li benefisie soutien National Empowerment Foundation. Mwa, mo enn dimoun ki mo pa kapav travay akoz mo tifi li asmatik. Be sinon, mo misie travay kot li gagne, li pena enn travay fix, parfwa mason, plonbie, zardinie, li dan tou. Nou ti pe pas dan bann moman bien difisil, lwe lamezon, gagn problem avek bann propriyeter, sanz lamezon avek trwa zanfan, li ti bien difisil. Mwa avek mo trwa zanfan, nou pe bien adapte dan sa lamezon la. Zordi, Asha nepli bizin pey lwaye. Li ekonomiz sa kas la pou so bann lezot depans. Lontan, mo ti pe pey lamezon 4000 a 5000 roupi par mwa, me gras a gouvernman, mo pey zis enn mansialite 1500 roupi. Dan enn premie tan, bann lotorite pe konstrir 8000 inite lozman okour 18 prosin mwa sir 39 sit deza idantifie atraver lepei. E so randevou, lemision Focus demin swar pou konsakre a bann alokasion ki'nn anonse dan bidze resaman e a logmantasion bann diferan pansion. Kifer inn fer sa ek bann inplikasion sa bann mezir la pou aborde dan lemision demin swar lor MBC. Apre JT 19h30, nou pou la pou donn ou tou seki gouvernman inn dir. Mezir sosial, pansion ek alokasion. Tem lemision Focus sa merkredi aswar, 9 out 2023 la. Minis Sekirite Sosial, Fazila Jeewa-Daureeawoo, pou explik nou vizion de gouvernman pou enn sosiete pli zis ek inkliziv atraver ogmantasion de diferan pansion, notaman pou vieyes, bann invalid, bann orfelin ek bann vev. Nou bizin kapav amenn enn lekilib ant le devlopman ekonomik ek le devlopman sosial. Ou ena enn Premie Minis ki alekout e fode ki ou ena enn Premie Minis ki konekte. Sa se le mo kle. Konekte avek lapopilasion. Lot vole nou lemision, bann diferan alokasion parmi Home Loan, CSG Child Allowance ek Independence Allowance. Lemision Focus, se a swiv merkredi aswar 9 out 2023, apre zournal televize de 19h30, lor MBCN. Rapel bien so nom, Melissa Manamoutou, premie Morisien ki'nn gagn meday dor dan vole kiltirel Jeux Francophonie dan lafotografi. Li'nn rantre azordi, nou al get sa ansam. Je me sens super fière d'être mauricienne. J'ai eu un accueil chaleureux et je tiens à remercier tout le monde qui est présent aujourd'hui. Ben, c'est la ville de Kinshasa, c'est une aventure et voilà. C'était un voyage magnifique. Allez-y, lancez-vous et suivez votre passion. Elle a accompli un rêve. Pour elle, la photographie, c'était tout, hein, c'est toute sa vie. Ça fait chaud au cœur. Voilà. Melissa Madanamoutou ki'nn tous le ziri par so bann foto an nwar e blan. Enn letap inportan dan devlopman sekter larout, premie faz proze Link Road La Vigie, La Brasserie, Beau Songes, Pic en Flacq pe termine Novam. Enn larout ki pe relie La Vigie a La Brasserie, minis dez Infrastriktir Nasional finn fer enn site visit zordi pou gete kot proze la inn arive. Li'nn osi get deziem proze ek proze Verdun akote pou konstrir enn esanzer. Disi Novam sa lane la, lamenazman de sa larout la, long de 6,2 kilomet, ki relie La Vigie ek La Brasserie, pou konplete. Sa premie faz de sa proze de konstriksion la de la Link Road La Vigie, La Brasserie, Beau Songes, Flic en Flac, finn nesesit enn investisman de 750 milion roupi. Bann lotorite finn kapav konstat lavansman de sa proze la. Nou pou bizin get enn kout kouma nou fer enn skim. La Vigie La Brasserie, se enn proze ki'nn koumanse an 2021, fevriye 2021. Donk, a se zour, nou a 85 % an term de progre. Nou'nn deza fini koumans bann laying of asphalt, setadir bann travo asfalt nou'nn koumanse. Le proze, li koumans a La Vigie, le motorway M1, li al terminn le ronpwin a La Marie. Deziem faz de sa proze la ki relie La Brasserie a Beau Songes, lor enn larout de 9,5 kilomet, previ pou termine disi oktob 2024. Nou isi, ben, ronpwin Beau Songes, Pierrefonds, e pou ena enn trwaziem faz ki pou Flic en Flac bypass. Pli boner gramatin, enn vizit de lie finn osi efektie dan Verdun, akot bann travo de konstriksion d'enn esanzer ki apel enn Grade Separated Junction an kour. Sa proze la, o kou de 451 milion roupi, finn konplete a 40 %. Sa esanzer la ki pou pre disi avril 2024 viz a amelior fluidite de la sirkilasion routier. Li pa fer loop la. Non, non, li pas lao, li pas pli lwin, e lerla, li ena enn sistem traverse. Enn ti bridge, li ale. Nou premie sit, nou finn al le flyover de Verdun. La, nou bizin dir ki travo pe al bien, bien vit, pe fonksionn tre, tre bien. E nou satisfe avek progresion de travo. E nou pou on target pou very early next year pou nou kapav rann sa flyover la fonksionel. Moris enn santie, e le Premie Minis pe donn nou tou koudme ki bizin, tou soutien ki bizin. Li swiv sa bann proze la atraver nou e li veye o bon deroulman de travo pou le bien-être de la popilasion morisienn. Sa trwa proze d'infrastriktir routier la inkli osi lamenazman de bann lapis siklab. Koup di Mond feminin FIFA, Lafrans finn kalifie kare-kare fas a Marok. Bann Fransez finn met kat gol. Match ki ti zwe azordi tanto, an kar de final, Lafrans pou fer fas a Lostrali samdi prosin. Match azordi, li ti an direk lor MBC 11 ek MBC HD. Nou a 12 zour lordinasion de Monseigneur Jean-Michael Durhône. Bann preparatif pe al korek korek pou le gran randevou du 20 out dan Marie-Reine de la Paix. Wit komite finn met an plas pou bann deroulman sa levennman la. Ti ena enn konferans de pres par Per Jean-Maurice Labour azordi. Enn lekip inn mobilize pou bann preparatif otour lordinasion Monseigneur Durhône le dimans 20 out a Marie-Reine de la Paix. Ena de milie de personn ki pou vinn a sa levennman istorik la. Nouvo levek pou antoure de nef ot evek de la rezion de l'Océan Indien. Li pou ordone evek pandan enn lames spesial ki pou dir 2 er e 30 minit. Wit komite inn forme pou bann preparatif. C'est un événement, je dirais, très fort, très spirituel de notre diocèse. La préparation, donc, se passe très bien. Nos forces vives sont mobilisées pour la distribution de la communion, pour ces 40 000 ou 50 000 personnes qui seront là. Chorale, liturgie, l'animation spirituelle sera assurée par le père Laurent Rivette avec son Zezi United. Et puis, la messe retransmise par la MBC, par les services de la MBC, que nous remercions, et sur la page Facebook de CAPAV et les médias diocésains. C'est un appel et c'est une nomination qui vient du pape. Donc, au début même de la célébration, il faudra lire la lettre apostolique, c'est-à-dire la lettre reçue du pape qui nomme Monseigneur Durhône comme évêque. Donc cette lettre sera présentée physiquement. Enn logistik bien etabli pou deploye pou sa levennman la. La prosesion, konpoze di kardinal, de bann levek ek bann pret, pou debite a 14 er a lari Saint James. Plizier larout pou ferme a la sirkilasion. Ena enn santenn de polisie ek bann saper-ponpie ki pou sir plas. Bann navet pou disponib de bann lagar Victoria ek du Nord pou depoz bann pasaze pre kot Lakour Siprem de lari Edith Cavell. Bann otobis ordiner pou aret pou seki vinn depi lesid a La Butte ek bann ki vinn depi lenor a lagar du Nord. Enn lames spesial ki ou pou kapav swiv lor bann senn MBC. Internasional, dan Seoul, enn bon kantite skout di mond antie pe koumans rapatriye an irzans akoz enn tifon, e sa levennman la inn cancel ek bann skout pe retourn dan zot pei. Nouvel letan, lantisiklonn dan lesid e dan lesid-es de Mascareignes pe kontigne inflians nou letan apre bann ti lapli okazionel dan oter. Dan lasware, letan pou korek korek, aswar bien boner, gramatin, letan pou refer. Pou ena divan depi les-sid-es a anviron 20 kilomet par er, lamer pou move avek bann oul 2 met 50 ki pou ameliore gradielman pandan aswar. Sorti an otmer pou dekonseye, mare ot 17 er 38 ek demin 10 er 41, mare bas 1 er 51 ek 14 er 01. Soley pou leve demin 6 er 35. Mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti.